Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijja aró uggwá házir ói, házir foila cúrut onorá aijja beca beci kúcir hóbor ziín asé ín hoiyum. Yar bade bái, Gázar uore ze zulum ín soler, ínor babote aijja last hoiyum. Aijja foila cúrut kúcir hoiyum de bái, házir óire zibá Arob decor miting boicce, ibár mazé bái beca beci ekkán dhoóñr ham goijjé. En hoilé honnán, en hoilé bái Pakistan loi Saudi Arob loi goijjé de bái. Pakistan loi Saudi Arob loi bái, e miting ibá gorí bade, Arob summit ibá Qatarot gorí bade bái, yar fore zaiyóre Pakistan loi Saudi Arob loi bái ki goijjé, tará duni dece miliyóre ekkán beci dhoóñr ham goijjé bái, beca beci dhoóñr ham. En hoilé hondilla dhoóñr, en hoilé tará duni dece bái deal goijjé, security deal. Security deal hoilé hondilla, en hoilé tará duni dece razi robbot óiyóre, duni decor raza, prime minister, badcá, duni decor defence minister, zará dun asé, tará bekkún miliyóre ekkán beca beci dhoóñr ham goijjé. Yián óilde bái Pakistan hálek diyan dec banai. Pakistan loi Saudi Arob loi duni dece endilla gorí deal goijjé de hoilé, endilla Pakistanor uore zodi hamla óiye de hoilé, mesalot honó ekkán dece Pakistanor uore hamla goijjé de hoilé, Saudi Arobottu buzá foribó de yián Pakistanor uore hamla goijjé de no, añár uore hamla goijjé de. Agar zodi se Saudi Arobor uore honó ekzone hamla goijjé de hoilé, Pakistanottu buzá foribó de ibá Saudi Arobor uore hamla goijjé de, añár uore hamla goijjé de, endilla buzíyore duni dece Pakistan ar Saudi Arob duni dece dece yiánor uore hamla gorí faribó. Duni dece hamla ibá goríbo, duni dece sign goijjé de hondilla, añár uore zodi honó ekkán dece hamla goijjé de hoilé tottún hamla gorá foribó. Duni dece miliyóre yiánore ki goijjum, yiánor uore hamla goijjum. En gorí bái tará duni ekkán uggwá group, ehón cúndor uggwá group banaiye. Óito fare bái, ehón Saudi Arob loi ar endilla Pakistan loi goijjé deal, ibár mazé endilla noya noya dec ókkol óile golit fare, golet dóile beca beci mozbut óibo ar musolman dec ókkol, mane tará dece zendilla goijjé, endilla arek hokkán hokkán dec zodi ór bone dóile ói, ibár mazé añára yó endilla gorí manim, añára yó goliyum, en hoi zodi endilla mani azzu gorí ói endilla golet dóile, tobe beca beci dhoóñr uggwá group bonibo musolmanor bútore, security group bonibo uggwá NATO dóil. Yar bade bái beca beci mozbut óibo, endilla golet dóile beca beci faida óibo, kintu bái Pakistan loi Saudi Arob loi gorí félaiye. Pakistan loi Saudi Arob loi gorí félaiye. Oinno dec ókkol asé kintu honó interest no dahár. Ar endilla tará zodi goret dóile beca beci dhoóñr mozbut óibo. Yián óilde itihasor mazé beci ekkán sobse dhoóñr musolman olla bái, e duni dece ekkán beci dhoóñr ham goijjé. Tobe sirif yián no bái, Saudi Arobor torfóttu arekkán só ki hoiyé? Saudi Arobor torfóttu hoiyé de, warning di de Israelore, loraire, war ore ehón bondo gor, en hoiyóre hoiyé, warning di, aró hoiyé de, UN ore hoiyé de, United Nation ore hoiyé de, UN ore, Israelor hélaf action lo. Israelor hélaf joldi tu joldi action lo, ar Israelore hoiyé de jong ore ehón bon gor, en hoiyóre hoiyé, yar bade UN ore hoiyé de hondilla Israelor hélaf action lo, en hoiyóre UN ore hoiyé Saudi Arobor torfóttu Israelore warning di jong bon goríbolla buli. Tobe arekkán sobse dhoóñr hóbor to ene hálot ín dekíre bái Netanyahur torfóttu ki hoiyé, Israelor Netanyahur torfóttu hoiyé de, hóde Pakistan hóde yián ekkán hóde beci dhoóñr mani endilla baccá ola dec no hóde en hoiyóre bái, endilla Pakistanore Israelor torfóttu hoiyé. Mani Pakistan hóde yián ekkán cánti ola ya mani endilla baccá ola dec no en hoiyóre Netanyahur torfóttu hoiyé. Tobe bái sirif dec ín no bái, hazi Ijiptor torfóttu bái ki hoiyé só, Ijiptor torfóttu hoiyé de Israel hóde ibá hóde Arob dec ókkololla buli, Arobolla buli, Israel hóde añáralla buli, Israel hóde yián hóde añárar ducmon, Israel añárar ducmon, añárar uggwá ducmon, en gorí bái Arob summit zibá asé, ibár mazé Ijiptor torfóttu hoiyé bái. Tobe e hotá yián, Israel añárar ducmon, en hoiyé de hotá yián bóle bái 1960, sorry, 1977 baade loti. 1977 baade loti e 2025 foijjonto. 1977 de baade ya 2025 foijjonto e time, e bosór inor bútore bái foila bar bóle, foila bar endilla Ijiptor torfóttun hoiyé de bóle, Israel añárar ducmon en hoiyé de, onora báfo sai. Ho bosór fa Israel etodin ducmonor dhoil no lager, Arob dec ókkolottun dustor dhoil lager, etodin baade. Aijja 1977 baade óile, 1977 óile onora báfo na, 23 bosór ya 25 bosór, 23 de 25-e 48 bosór, 48 bosór baade Israelore ducmon hoiyóre Ijiptor torfóttu hoiyé de bái, báfo sai. 48 bosór man dustor dhoil lage, zeto man mizail, buzó né? Arob decot aile beci dhoóñr fúañti de Israel itarar. Zeto man mizail de fún bái golai di bútore fúçai feçor bútore, toi bade buzi faijje Israel ducmon de yián, etodin bade otto ede. Toi bái sirif Ijiptor torfóttu hotá yián hoiyé de no bái, Israelor hélaf zaiyóre Ijiptor torfóttu endilla Chainar endilla HQ-9B, ziín long range air defence system ókkol asé, iín Sinai hoiyóre ekkán elaka asé, Israelor border loiyóre, Egypt loiyóre ziyán zaga asé, Israelor border loiyóre taallukat goré de dhake asé de ei elaka yíanor mazé Cainar air defence system, mozbut air defence system zibá asé, Cainaye banaiyé dé, zibá kinné dé, índilla air defence system índilla Israelor border hañsar mazé loi zaiyóre, ejjé kiyólla hoilé Israel loiyóre, Egypt loiyóre halot cúndor no lage dé, tala zendilla Qatar or dangor hamla gorí diféle Israel or índilla buk gorí taráttu uggwá dhor, índilla halot loiyóre Egypt or torfóttu border elakar mazé loi zai ejjé, honókka índilla hamla ódde óile uñsi fare fán. Toi báiyain, onorare Gaza loi taalluk gorí dé hóbor ókkol ziín asé íinor hoiyúm báiyain. Házir bútore hoddún beci zoruri hóbor asé baár decór, íinor hoiyúm. Foila cúrut báiyain onora só Filipinor torfóttu, Israelottú Filipine hátiyar ókkol beca beci, kintu ehón Filipine hoódde añára Israelottú hátiyar ókkol kina bondó gorí félaiyi, kiyólla hoilé parliamentor mazé íinor babote beca beci hotá ókkol solér, political hotá ókkol solér, yíanolla buli hoóre parliamentor torfóttu bon gorí dit fare Israelottú hátiyar ókkol kina, kiyólla hoilé Israele Gazar mazé genocide gorí diyé yíanolla buli añára Israelor taalluk siri ar ki gorí félaiyi, zin hátiyar ókkol loi íinore bondó gorí en hoiyóre hoiyé. Kiyór torfóttu báiyain? Filipin. Tobe arekkán sobse dhoóñr kúcir hóbor báiyain, hás gorí báiyain, kafer dec óile báiyain, Spain olla báiyain beci kúci lage báiyain. Kiyólla hoilé báiyain, Spain or torfóttu hoiyé dé, Spain or torfóttu dhómki diyé dé, añára futbol team ottu 2026 or mazé zibá World Cup kélaibó, íbattú Spain neeli zaibói. Zodi se Israelore lodde óile, Israelore zodi kélaibólla lodde óile, Spaine bol kéla 2026 zibá World Cup kéla asé, íbattú neeli zaibói. Israelore ki gorodde óile, tuáñra kélaibólla lodde óile, hoiyóre báiyain hoiyé, Israelore basodde óile. Tobe hottó dhoóñr hotá báiyain, 2026 or World Cup kélar mazé Israelore basodde óile Spain neeli zaibói. Bol World Cup nekélaiyum, en hoiyóre hoiyé dé báiyain, dhómki diyé dé en hoiyóre, buijjó né báiyain? Índilla ówa foribó, action hoóde íinore eriya báiyain, action hoóde hondin, Israel hélaf añára action loiyum, en hoilé action hoilé direct lare hátiyar loi ottu mara goi ibáre action hoóde no báiyain, action házar dhoilla action lowa asé. Israelor sodori bon gora, hátiyar kina bon gora, economic bon gora, índilla data transfer gora bon gora, security diya bon gora, hár ekkán sizottú Israel sáf gorí bon ói zargói dé báiyain, sodori gora sáf gorí Israel, buijjó né báiyain, rastar mazé magibó boiyóre Israel ki ókkol zin neta ókkol zin asé, íinor hoóde action, direct hátiyar loi mari dibar action no báiyain. Te Spain or torfóttu zin ham ókkol gorí beca beci kúci lage, zin ham ókkol onora só zendilla niki ki hoiyé, yalói hoóde 2026 or World Cup kéla dibar mazé illa Israelore basodde óile Spain neeli zaibói, en hoiyóre dhómki diyé. Toi báiyain, onora direct Folostin ar Gazar babote hóbor ókkol zin asé direct íinor hoiyúm báiyain. Report mutabek 7 Októbor lóti e foijjonto, 7 Októbor 2023 lóti e foijjonto Israelor ziyólot mazé bóle báiyain, illa 75 zon Folostini manúic mara giyé Israelor ziyólot. Uçá Gazar mazé de Folostinor zagat no, Israelor ziyólor mazé Folostini manúic ókkol dóri dóri loi giyé, ói giraftar goijjé, illa manúic 75 zon mara giyé de, e ziyólor bútore. Onora uggwá andaz goró só, hondilla gorí Folostini manúic ókkol íinore Israelor torfóttu zulum goijjé fán lage, onora báfo só, hondilla gorí zulum goijjé onora báfo. 75 zon zinda manúic báiyain Israelor ziyólot mazé mara zon en gorí báiyain. Ín zulumor zoriya mara giyé de, wácca tiracca ar zulumor zoriya mara giyé de, hondilla zulum goijjé onora báiyain. Tobe onora arekkán sóbi sóiya. Eçakóttu zibá dekór báiyain, ibá óilde Israel eçakóttu folor dhóli giyé sóbi. Í dunú uggwá báiyain, dunú zon uggwá, ekzon. Israelor ziyólottú 3 bosór baade ibáre ziyólottú eri diyé báiyain, ekkuare fol banai. Hondilla cúndoijja manúic Israelor ziyólot mazé dóri, Israelor torfóttu giraftar goijjé aijja 3 bosór baade ekkuare gura fol banai nelaiyé de báiyain. Hondilla zulum, zinda lac, zinda lac banai félai baade toi Israelor ziyólottú nelai der. Ar endilla gom mikká táke dóla dóla rakí der, ódde zulum gorat lattat asé. Endilla gorí Folostini manúic ókkolore Israelor ziyólor mazé beca beci zulum ókkol gorér hoiyóre, yar age beca beci UN or torfóttun ar beca beci dhoóñr international group ókkol asé, inor torfóttun Israel bon goríbolla buli hoiyé, kintu Israel to onora hoi fare honikka rin no fúnibó. Acá gorí endilla zulum ókkol gorat asé, ar manúic ókkol onora report só 7 Októbor lóti e foijjonto 75 zon manúic Israelor ziyólot mara zon, mani hondilla zulum Israelor ziyólor mazé gorér de sáf gorí buzá zar. Tobe sirif ín no, sirif ek macor bútore, giyé de mac ibá, giyé de mac no, e mac ibár bútore aicó, 18 tarik, 19 tarik solodde, 19 tarik solodde, e mac ibár 19 din inor bútore bóle báiyain report mutabek endilla 50 zon lóti, endilla 50 zon foijjonto journalist, reporter ókkol Israelor hamlar zoriya mara giyé sirif 19 din inor bútore. Te Israelor torfóttu endilla gorí hamla gorér de báiyain Gazar mazé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor ar totally report yiánor mazé. Report onora só tin part gorí asé. Foila cúrur part or mazé hoiyé de óile 24 góntar bútore Israelor hamlar zoriya 24 góntar bútore endilla 79 zon lóti Folostini manúic mara giyé, ar 228 zon lóti manúic gáil óiye, buzón, hodunot sirif 24 góntar bútore báiyain. Yar dusra part or mazé hoódde March mac lóti 2025 or March lóti e foijjonto total bóle báiyain manúic, buzón, endilla 12,590 zon lóti manúic mara giyé. 12,590 zon manúic endilla sirif 6 macor bútore endilla. Marcor, endilla zibá ki asé, Marcottú lóti e foijjonto, 18 tarík Marcottú lóti e foijjonto, hodún bái, endilla 12,590 zon lóti Folostini manúic mara giyé 6 macor bútore, bana 2025 or 6 macor bútore. Ar endilla 53,884 zon lóti Folostini manúic Gazar injur óiye Israelor hamlar zoriya, sirif 6 macor bútore. 12,500 ottu beca beci mara giyé 6 macor bútore, ar 53,000 ottu beca beci manúic sirif 6 macor bútore gáil óiye Israelor hamlar zoriya. Tó bái, 24 góntar bútore endilla no zon foijjonto Folostini manúic mara giyé, zone ki goittó giyé de bái, endilla hána suraitó giyé de endilla 33 zon lóti gáil óiye. Hána suraitó giyé de maijjé de unlói hamla gorí maijjé de unlói alok bái. Hána suraitó giyé de maijjé de bái hozon, endilla no zon lóti manúic hána suraitó giyé de hamlar zoriya mara giyé, 33 zon foijjonto gáil óiye, en hoiyóre hoiye bái. Tó bái, ei zibá guruf asé, hána barer de guruf asé, íbaye hána barer lóti. Guruf íbaye hána barer de uggwá zibá guruf asé bái, Amerika de Israel banai golai diyé de, hána baribar nam lói manúic ókkolore marer. Ei guruf íba goille lóti, guruf íbaye bóle bái, endilla Folostini manúic total endilla 250 or beci, endilla 2513 zon, 250 bade 13 zon, 213 zon lóti manúic endilla Israelor hamlar zoriya, Israele goijjé de hamla guruf íbaye, zibáye hána barer, ere hána suraitó giyé de manúic ókkol hamla gorar zoriya total manúic 2500 ottu beca beci manúic mara giyé, 18,414 zon lóti manúic gáil óiye, ze NGO hána baribolla bóli goille hoór bái, ei NGO maille diya. Hodún 2500 manúic mari félaiye, 2500 ottu beca beci manúic endilla, aró hodún hodún só bái manúic gáil goijjé. Sirif hána baribolla bóli hoi goille de NGO bái. Tóbe arekkán sobse dhoóñr hóbor, Hamasor torfóttu hoódde, Hamasor ze political bureau leader asé, íbar torfóttu hoódde, añára sirif 1 gónta óiye de Kotoror mazé Amerikaye zibá Donald Trumpor torfóttu proposal diyé, jong bon goríbar babote íbaré cek gorí de sirif 1 gónta óiye de, torfóttu Israelor torfóttu hamla gorí félaiye diya. En hoiyé bái íbar torfóttu hoiyé de, tó íbar torfóttu hoódde, mane, íbar torfóttu aró bout hosto hoódde, mane, íbar torfóttu añára fura jong bon goríbolla bóli sai, ótolla bóli óre. Zibá Amerikaye proposal diyé Donald Trump, íbaré añára cek gorí de Kotoror mazé, etún mazé Israelor torfóttu ki goijjé, hamla goijjé, ziyán zoriya añárattú neiliyóre añárattú lori zaga goijjé, hoiyé hoiyé. Tóbe házir añára report arekkán só, yián óilde Israeli minister or torfóttu hoódde zodi se, le Hamas zodi óre zin hostage ókkol dóijje, inore eri de féladde óile, ar endilla ki gorédde óile, Hamas zodi hátiyar ore félai dedde óile jong bon ói zaibo, en hoiyé bái Israeli minister or torfóttu hoór. Tóbe kintu ze Hamasor guruf ókkole mocuwara gorér hátiyar féla foille féla foruk, jong zebábe jong bon gora foribo goruk, endilla hoiyóre bái Kotoror mazé mocuwara gorédde, buijjón, discuss gorédde, Amerika Donald Trumpor proposal íbaré cek gorédde thaimor mazé tuáñra kiyólla hamla goijjó. Bilkul bái Israelor neta ókkol zin asé házir, Prime Minister nize baze jongor bon gora hoóde yián bilkul no sa, ótolla bóli óre Kotoror mazé zin jong bon goríbar babote hotá ókkol hoóde, eçe uore ki goijjé de bái, hamla goillé de bái. Asóle ítara jong bon goríbar babote bilkul interest nai. Tóbe jong zibá soler, íballa bóli hono Yahudi ókkol hono cánti nai. Ar zodi Yahudi ókkol zin asé, íbakkún zodi cántit táke, tóile asóle report mutabek 82,000 foijjonto, zeñttu lóti Israel zin jong cúru goijjé, e foijjonto 82,000 foijjonto manúic endilla Israelottú neili baár mikká giyé goi bái, nizor decóre eri diyóre baár mikká 82,000 foijjonto manúic azibonor mazé, mani, añára Israelot no aiccúm, en hoiyóre Yahudi ókkol nizor decóttu Israelottú neiliyóre baár decór mazé giyé goi, kintu report ottu arekkanor mazé 31,000 endilla manúic Israelor mazé aiccé. Endilla report mutabek buzá zade 50,000 manúic bec kom óiye. Israelor torfóttu añáttun baró za beci óiye bái, decóttu eri, decóre eri diyé za beci óiye. Onora só 82,000 lóti manúic zon goi, en gorí 31,000 manúic Israelor mazé uzan aiyón. En gorí uzan aiccé de no, noiya aiccé de Israelor mazé. Kiyólla hoilé Folostin manúic ókkolor zaga zin asé kobza gorí gorí Israelor governmentor torfóttu eñte eñte der bái Yahudi ókkolore. Toi baár decóttu ókkol aiyé aiyé dhoóñr dhoóñr gór bañdí tákibolla aiyé dua baár decóttu. Kintu bái zun aiccíl, unar hálot dekíyore endilla 82,000 lóti giyé goi, kintu ítara to beci moza faibo, holla beci dhoóñr dhoóñr zaga faibo, en hoiyóre aiccé dua. Tará yó aste aste buzí zaibo, te misail fun bái golai bútore fúrai dibo, buijjó né? Toi bade buzibo. Buijjó? Toi bade tará yó Iranor misail zun matá uore foijjonto dhuf dhuf, endilla ítarar uore foille thík ói zaibo mane. 82,000 inor fúañti mili sailé ella foribar fara zaibo. Toi bái aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora hóbor buzí faijjó acá gorí. Toi onora video gán share gorí, channel subscribe gorí, support gorí, best comment ot hoi aiba. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum.